Ay seren kiti dimma. I da na korosi yala xaya, xani fini ba, wala xanti xani fini. Xani principe ni, wala xanti principe ni. I woni xalle ŋa, aha. An na sangen noxun dege ɲamulo ba. An ga ti woni kuntini na suwa kapme. Yellin binnu ŋa na gida na ti tella, yellin xullu ŋa na gida na ti tella. Goppu ŋa na gida na ti tella, boru ŋa na gida na ti tella, selŋu ŋa na gida na ti tella. An na jarabi kun noxuni. Idan, ono kilun toxo ke sirin ciri, xarsa, o danga dome axi, masalan kamma, sunken kamma gana sunku xore, naam, baye ma gida ɲaxara gar taxundi, sababu, baraje murunde Allah subhanahu wa ta'ala, sage duwa murunde muslimen dammancu, nanti diba ke maxa sahambala xungaye, Allah gana sahaɲa o da danga a su kafumantenga do diba ke su, kore ke dammancu, gana kite kore ke noxon xadi kubeni ga fata do muslima rasu, Allah gana yampa o di maxa no di ko foɲa aljanna. Yogo kilo ŋana fay, assalamu alaikum. Naam. Sunku jam, alhamdulillah. Alhamdulillah, walla tigana xam. Tora sunte, alhamdulillah. Allah gano suna fare. Naam, Allah gano suna fare. Naam. Alhamdulillah. Naam. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin, amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin, amin, amin. Allah gano suna fare. Nawari akhi. Nawari moxsidi. Allah gana xedi wasu danga. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kun yani o yaxi Mamad Siringa do terinkana ndammancu duwawni ŋonat amin. Allah subhanahu wa ta'ala ganna i ɲimu kunu yan maremme an ga xi gana fi muranga fi begem kebe maremme an patama debari adanga insha Allah ta'ala. Wa Allah fare ɲanti an gana duwa an ga xi danga malla gar mele kan ɲamer nanti a xanan duwa an danga xeri kebe ɲagana an ga xi keda. A to dan xadi i benda xota bagu mumini kamma, gilli duna xotaninga, Allah na xota bagan kamma, gilli alxiyaman xotaninga. Idan, xota ke bagundengo seren kamma, a la ɲana sababu, an ga duwaw kebe deberni, ko do Allah na xota kebe ga kamma, a gana jangiro ke, a gana watte ke, Allah na adeni, a na sahalliti, Allah ganna a ɲongo suda. Idan, kuniyan axini xarsa, idan, sugande ke a siroye ɲana kusuya. Bima nan do kebe ga rono me, xana ɲa, soningon xalle gorondi kette. Gorondi kette ni mani bimana, xa gamu fini, xa gamu xani fini, xa gamu muri fini, bire ke noxo. Ken ga fe, ke gana ɲi sance na ga baka, ke gana ɲi moxo gumu na ga baka, an gana ti taxu yimme taxu nti taxu nini. Allah ganno tanken. Yugo kilo ŋana fay. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mina. Naam. Amin. Nabari, amin ya rabbal alamin. Ya ŋa to o de ke ɲa ko Imam Sirinŋa Haruna Njaay. O de ke ɲa ko gilli o ga ti sugande nan ciro, gilli istikhara ke baŋa. A ga tolli an cono me masala an men janga yogo lay tinandanga igo, kati gida ɲaxare ay yoxu mulla. Misal danga sellanga a mulla. Bon, i da fin ko ŋa nda dagi istikhara nde bari. A da na haqilanton tirindi a do tuwano. Ko haqilanto do ku tuwano xa da ya gani soro be ni ga yaxare ke tu. A gola lemmaxu, nkara, a taxa lemmaxu, a taxa lemmonŋa, a na i wutu. A la ɲaana sumpu ke noxo ɲimme xa, xarsa soro ɲa sugandi soro be ni, Alla n kanna no ŋeniya. Sere nan cafe sere xibare, a na ɲa an ga tuwa. An ga nte kati fulane tu, maxa sefa xibare. An xa ga fo konŋo, an ga nte tu. Parce que alxiyaman kota i tello tirindiya, Alla no tirindiya. Idan, hasida xu maxa laga, nata xa maxa laga xadi. An ga sedene, sedan jura xo Alla ga na o tanga ke ŋa. Idan xarsa, o ya maro mun terenkana, tirindenŋa, walla xirindenŋa, a yo do men xa, inshallah, duwawu murundenŋa, o su ko mantonŋa, o na duwa axi ke da. Idan, tombi tan be ga no ŋa, o ga a kappa ke be ga sawe, joye kamma. A ya gani, o ga mulo dejo nallo kani kuno xo, bire ke bo gar ke sugande sirondi, o ga na ri katme ke ta, a wuren manne, o na ke sembendi, o na birandi ko fo ke noxo. Woro roti meti dina ke ya. A do jikkun posi de. Idan, o na a nirindi, o na katondi, o na birandi, tu gollu ko fo ke noxo, ka ke noxon ke ta. Ke ɲa fay, tombi fillandi, a ya gani al amalu bi shar'illah. O na golliti Alla sharia ke. Yigon baŋa geni, yaxaren baŋa geni. An ga ti woye sasa, a yambutte lampuni ni bire ke be, an da ga na ro me, an na ta, katin kawante ŋa ɲa dina misal dangati. Yigon baŋa geni, yaxaren baŋa geni. Nkawante ŋa ɲa dina, xa ŋa na ti giraw nan calli, yigoni xalla an ɲini bona ɲa. Yaxaren ŋa na ti gonda gira nan calli, an ɲini bona. Bin man, durxoton ta xun ta xa ma xay ke ta, fatan kalle na raga. Ke xalaga, segetene. Yo ga na ɲi fo a gar sababu, soninko xalla an na jara. An na jara. Idan o na golliti Alla sharia ke ka ke noxo. Ko fo ke noxo. O do me naxa. Wa natahakam ilayhi. O tilli kiti a ya. Fi ga na ɲa, o ma bonte karmanta, o na kin kat fulane, yogoni xalla na ladan kutu. Ayi. Sharia ŋo maxa. O na ille kata dina ke. Xo misali, a fini geb, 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 go ŋalla, yaxare ɲoxun noxo, walli gombanŋe, a ga fitina litini dimma, a ga me wali mbala xu litini, a ga sondon joxunde litini, walla a ga bitte litini, ma ga butte litini me, a kiteniya, o ga ma fini ku, walla o ga ma golni Alla kitabe ke, o ga ma golni Alla ɲamari o do me naxa ŋa. O ga ma golni Alla ɲamari o do me naxa. Misali ande xadi sorxen nkara. Yigo ŋa na moxo muro yigo yaxaren ŋa. A la ɲaana ke la ɲi, ke la nti tuyini, ke la nti tuyini, tirindun ŋa. Yaxaren ko tirindi na ga yigo ŋa, a kama ŋa ke ko ŋa dang yigo xibare. Tayib, walla yaxaren xa, andi moxo muru yigo ŋa, kapalle ma xo moxo yogo, ti kille be Alla ga ma denindi. Ke xala me ɲi tuyini, yigo ni ko xa tirindi ne, nanti ke xare wo, yala ke ke fina jikuni ba, an ke amunu, an mulla ba, an ko tirindi. Yigo na ta, sella ga na yigo be ga de ma yixina gar wara. Xar ke ɲa. Saka xa. Idan, kulla irini, bire ke be o goro, me noxo ɲa ke ta, o gu golli do me. An na yigo ɲogoni, an moxo a tirini yaqqe ŋa nanti, an dungina ŋa ken moxo a i da na kappen de bare, na ɲi dinan ken kaba. Walla yaxaren xa ni moxo a murunu kine ŋa nanta, ma di ga ɲa do me ken moxo a kamma, a na ɲi dinan ken kaba. Ke xa da lay xota litin. Yigon na bogu kati soron ŋa, bo yaqqen ŋa, xaramen ŋa, a balli dangande, inda ɲamena tudungene, anta su konŋo. Anta su konŋo. A balli danga. A na ɲa kengir moxo be muru dina ma denindi. Wali yaxaren xa na ti, i ga na yigo muru, walla i ga na tirindi, anti dungeni da. A na ɲa ar moxo a tirindi, dina ŋa ma denindi. A na ke ɲa gajampo, xa anti konŋo sella ke. Yigo mbaŋa gerbe, yaxare mbaŋa gerbe. Idan, ke tombe xa, ga na ɲi sella ke yimme, o gada me worti din ganka xundo jikkun posere ɲa. Xa fini fini kullanti labene mo ga ngolli do me ya. Wena lanti sere tirina ga ti na ke yaxare, ti saxa ngollen karaŋa, a dungene ke ya, a balle ke ya. Walla ke yigo, ti saxa ngollen karaŋa, a dungene ke ya, a balle ke ya. Ken tuyini kan kota. Xanda golli do me, xanda kiɲe me. Allahu Taala nto danga, يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. ذلك خير وأحسن تأويلا. سورة النساء. Haqilen ŋa bage 50 a do kabundi. Safanden ŋa moraga. Idan Allahu Taala nda li na muminin xiri. Igu ŋa noxo, yaxaru ŋa noxo. Allah ti, يا أيها الذين آمنوا, xa be ni tonŋondi. Mumini damma su. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Xa da Alla botu xalisiyen kamma, na ɲamiriyun dabari, na Alla to baka kebe fini. Xa nan tokki do annabi me ke batte sallallahu alaihi wasallam, beti ku dabarinden kamma. Ke yani وأطيعوا الرسول. Xa na faren dango, xa na ɲamiriyun dabari, xa na Alla to baka gari, xa ka bak fi ke xabe. Hari yoxu ke baranya, yoxun dabarinde moxo, yigondo yaqqen naxa, yaxaren di kin naxa, faren geri moxo be kaba, la to bakke. Alquran geri moxo be kaba, la to bakke. Nan daga wara fi ke kutten damman cuketa. Ken palle Alla ti, وأولي الأمر منكم, a yere, yaxare, an na ɲamari xallege, an kine danga, na toxo a ga ma ɲamari fi a kabante gani. Lemme an na ɲamari xallege, an caranda, na toxo a ga ra ɲamari fube, a ga ma kebe. Yaxare an na ɲamari xallege, na toxo a ga ma kebe, kine ga na ɲamari. Xa fi kabante la. A do ser su kandanga ma xan kamma. Gidi xore geni, walla gide geni, an ke ngani xoxoneya. An na ɲamari lege, ga ra ɲi, a ga ra ɲamari kebe, kabande gante. Alla ti وأولي الأمر منكم. Xa fi nga yillen kat soro beni. Walla xa marano, walla xa yimmanko, walla xa bisano beni ga bisini xa fininga. Ay ɲan yaxare kina, gana yakini gume. Ay ɲan sara, ay ɲan tuwana, a ga ra ɲamari kebe, a ga ra lo kebe, fo haramun tege fe. Ken palle Alla ti mane, فإن تنازعتم في شيء. Soxira ga na ri xa do me naxa, walla me waliye do gemman bala xo ga na ri xa do me naxa ŋa, a ɲa na wutu kake, i go ke do yaqqen naxa, walla ko fo ke ser suro ser suna xanke ta, musulmu ɲagono Alla to mane, فردوه إلى الله والرسول. Xa nan daga kiti Alla kitabe, xa nan daga kiti faren cunna. Soro be ni ga tu xa na kiniya. Idan, yaxare ga na moxo tirindi i go. Dina ngar kaba. Walli gondi moxo tirindi yaxare nga, a yaqqe ngene. Dina nda kaba. Kudo na tallan tonto. An ke yaxare, an ga ma saxi go ke. An na to na tuwana fulana xiri. Walla an xayi an ga ma saxe. An na to na tuwana fulana xiri. Tuwano go seda da tuwa xunga. Ay Alquran tu, ay faren cunnan tu. Kembere, xa kiti kat Alla kitabe, xa kiti kat faren cunna sallallahu alaihi wasallam. Alla sharia ken xarsa. Waxatini beni dina ngare kaba, Alla gare kaba, an da ɲaxen na ɲa dome kapallen maxu. Man xana kapallen maxu muran kina ya, ken ŋaxati. Xasuna dangi ken ŋaxati ya. Idan ke yo deman sirin ciri, o ga dejon kitta, o ga tenkun kitta, o ga jomun kitta, kani kuno xonga, sere ganto mukume. وهكذا. Fitan be ga no ŋa, a ti ken noxo a ti, فإن كان كل منهما, bane su ku soro filli, walla kake dunkonu ŋa, na wutu gilli yaqqe do kine ma kine do yaqqe, ga na ɲi يرضى بحكم الله, a ga dungene Alla kite. الله أكبر. A ga dungene Alla kite ŋa de. Mare me donkonterni, doxonterni. A ga dungene faren kite ŋa, donkonterni, doxonterni. Ken ŋaxati, فإنه, fincane ŋen kebe, يفتح لهم أو أمامهم باب السعادة. O ga tini wulilinŋintaxu, walla wuyiliŋu, kota liŋu, kota daxamunto, kofo daxamunte, i wo ken pollaxe ŋuɲini i danŋa, i ga binene jomun do tenku ɲa kamma. I ga binene jomun do tenku ɲa kamma do dejo. Idan, woyri, an ga na korosi bir geb geb gebe. Jaxseri soxonde ke ga rini fo gebe be kamma, gida ɲaxarun banŋe, kat tuwano ŋa, wala kat saro ŋa, ani manne, i kina, imma, a jenginiya. I woni xalle, a giri vacances ɲimme, a ri vacances ɲimme a de, xa i kenti walla. I ga na ɲa walla ma jenge, ken ŋa duya. Bane, an do wari. Tayba, a jengi man xanne kam. Jengi man xanne kam. I go, an do wari. Walli me, anta jengini me, xa jaxseri soxonden pogo bin manne, anti kiɲeniya, inda muru, ntampiya, ŋotinte ɲani, a ɲa kunda bogon. Naam, i ti, ya xente tingene xaya, liku xoten tude. An xa yaxare. Ke yani foyogo yan xana ɲa haqqilante. Ken golle na muru i go ŋa giri yonkin kutu noxo, bi mana giri gol kasapun noxo, a giri tampiyen noxo ŋa. Aranti ɲana.